suksong nok joto nai tongo ani takhuk ani ulata je asuk tongjak bo kaisa sumut suk korong sumut tam korong to ang tabuk bono rutui mankha tobolsori toilefang hadukparani kaisa bo sumut tam korong sumut suk korong bini bungkha telendro tripura bo charai fangsini sumut subai phayo to tabuk bo sumut subai tongo ang nongni basa kango tabuk bini sumut sukmani ang tai abono nong ang phunungna nayo chini borok je kona bising kami onek haksal amchayo chini takuk tai bukhukro oneke chini sirisitini dangoi phuni je tain chamani soinung mani ar bongni je hamjak jalai mani khairok mani kaisa lalai mani abontui chung chini bakhani kokno chung tisai rogo kaisa no chung bakhani propose no chung tisai rogo tai chini tabuk generation rok chung abono paloi thangka aini bagai ang iro phayo muloto tunai chini borokni bisingo tiprasa dofani bisingo je chini charai rok যে তাবক মডার্ন জেনারেশন যেটা হিন ABC সং হিনো বা যে নিউ জেনারেশন যেটা হিন বক কিন্তু টোটালি মনো পালগই থাকা আইনি বাগৈ তাকুকতাই বুখুগ্রক আং নংর ফাইও অংকা অমতই কামাজাক অবতই চেজেয়া ফুজেয়া চিনি কালচার চিনি যে রিচ কালচার কুচু
음.
음.